zonda aba babezondwa ngabo babe bazonda. Funeka khamende kube kumgca wenkohlakalo. Amabhekebheke amafokofoko ayingafuneki. Kwakufuneka khamende abantu abathi xa becinezela umuntu bajonge sude bangamjongi yena. I-verdict kaYesu mkhawulezile. Bashumayeli ngixola kanti ngijonga ixesha ngoba ngiqala. Kukhona nje kule ndlela inye into uYesu wayazi. One. Where 10 people are plotting against you, funeka uyazi toba ukhona oyi-one who has been relocated and repositioned for your salvation. Kubantu abayilishumi abakhoyo abaplota into yokuba bakugumelele phansi. Funeka uyazi toba uThixo uthumele i-angel yakhe yokuba ikutabule kulonto. Wena uYosefu khamende kaThixo ebonwa ngabantakwabo esiza. Bathi nanku yala mphuphi make simbulale sibone into yokuba uzakwenza ntoni. Kanti khamende uThixo kwalapha esiqokweni unomsindisi kaJesu. Wathi umsindisi kaJesu umntakwethu. Ligazi lethu. Masingambulali masimfake emadini. Bavumelana. Wathi uYosefu bakufika ama-Ismayeli bemthenga. Wathi uYosefu kanti uYesu uyandibona kanti lila njani. Wandibiza wathi yiza ndasabela njani. Ngoku ndiphumle kuYesu ngokofefe lwakhe. Ndinethemba elikhulu ngayinceba yakhe. Bayaplota khamende abantu ngawe kodwa uThixo uyarepositiona abakhululi bakho. Yile nto uDavide esithi undenzela isithebe phambi kwababingeleli bami ngoba inceba yakhe iyaphuphuma uyithambisa nge-oli inhloko yami. Thixo makandisikelele. Thixo makandithambise nqele. Okwesibini khamende into ekufuneka si-understand uThixo uyakwazi ukuthi e-desert akhuphe an oasis of sweetness in the desert of bitterness. Oasis, come on, can you open a man's oasis? The oasis in a month, comment. Uthixo kamente unalento yakhe, this phenomenon yakhe uThixo. Uthi kungekho umuntu obonakala ngathi anganga kuwe. A deploy uThixo nge-repositioning yakhe nange-relocating yakhe. Kubekho umuntu ovelayo. Comment. Uthi uYesu esindwa ngumnqamlezi. Lento ibithethe kumfundisi uNyembezi last night. I-third station kaYesu. Kwavela umuntu uSimon waseKirene. Wathi xa evela amajoni ambona amhlaba ngomkhonto amthwalisa umnqamlezi. Kanti khamende uSimoni has strategically replaced okanye placed uThixo. Umbekile uThixo into yokuba azaphumze uYesu. Uthi uSimoni waseKirene khamende xa ethwala umnqamlezi. Wabanesiwa ngoba lendlela esihambayo ngamaxesha athile inzima.
wabheka uYesu wamjonga uSimoni waseKirene wathi, Simoni, ingxaki yakho wena unyathela kwayakho indawo. Wathi, Simoni, nyathela apho ndinyathela khona umnqamlezo uzaba khaphu. Wathi uSimoni waseKirene, awunyathela kwindawo anyathela kuyo uKristu kamente wakhumbula ivesi nonke emisindwayo enaphukayo imithwalo enzima yizani kubu ndizaninika ukuphumla ngoba yami ijokhwe ayinzima ilula kamente kaThixo. uThixo simthandayo yile nto uThixo kamente sithi ngoIsaya, ndivula umlambo ehlane. Thixo makandisikelele, Thixo makandithamsanqele. Okwesithathu kukho into ekuthiwa zii-acts of mercy versus lack of mercy. eGolgotha, kwindlela ebheke eGolgotha, kukho i-challenge. uYesu ngoku bephila besenza ii-acts of mercy. Ngoku udibana nentlango ene-lack of mercy. Ndidla ngobona izi-status zabantu, kuthiwa abantu bathanda uboleka abantu imali, bathanda uba generous ebantwini, bathanda uncamela izinto zabo ebantwini. Xa kufikele bona into yoba makuncanyelwe bona, bayanqaba abantu. Comment. Kukho into engabhalwanga apha eBhayibhileni ekustation number 5. Istation sentombi ekwakuthiwa nguVeronica ebethethe ngaso umfundisi uNyembezi last night. uThixo kamente wathi xa ereleasa uPilato uYesu ngokwentando yesininzi, wareleasa uThixo kwelakhe icala uVeronica nehandkerchief yakhe. uthi uVeronica xa ebona isaba uYesu esithwele kusihla igazi kulo, uVeronica wathabatha ihandkerchief yakhe edibana noYesu wamsula uYesu. Kamente kaThixo. Yathi xa ibuya ihandkerchief eyinjonga uVeronica, wathi uVeronica ebona ipicture kaYesu etshefini wathi, ndamnqanelwa, ndimfuna, ndalahla izinto zonke, ndilila, ndimfuna, ndade ndamfumana. Kuthi kusenjalo kanti eRome iemperor uTiberius uyafa, usekhukhweni lokufa, wathumela imessenger wathi, ndivile ukhona uYesu. Yathi imessenger xa isiza kamente kaThixo yadibana noPilato, wathi uPilato, uYesu lo umfunayo ufile, akekho, kanti uVeronica usecaleni. Wathi uVeronica akuyiva le nto, wathatha itshefu walinika imessenger. Imessenger yalithatha itshefu kamente kaThixo yalibhekisa kamente kuTiberius iemperor engaphilanga. Yathi xa idibana netshefu likaYesu yaphakama ebhedini yaphila kamente kaThixo. Ngoba uThixo kamente apho kungekho manzi wenza umthombo, apho kungekho mercy uThixo wenza imercy. Thixo makandisikelele. Wonke umuntu lapha ngicela nenze le exercise. Take any of your valuable. Thabatha valuable yakho uthi isandla uyibeke. Noba ipen, noba i-cell phone, noba intoni, just stretch your hand and put it. Turn your hand upside down.
wenziwa nguPilato, unikwa amagunya, unikwa injustice, unikwa mercy, unikwa i-righteousness, ubulungisa. Wanikwa uYesu, wahlaliswa uYesu esandleni sikaPilato. Wathi uPilato enazo zonke i-powers, wasithatha isandla sakhe wasiphendula. Wawa uYesu ewele ezigebengeni kwindlela ebheke eGolgotha. Wayinika intando yakhe, wayi-abdicatela kamente abantu abangenayo imesi. Bamthatha uYesu banyuka naye. Ibese kamente eliculo lithi kanti yekelelwe nguwe ndophalala njengamanzi zendifele bubini livela kwi-occasions ezinje. When bonke abantu bekushiyile kungekho umuntu usecam kwakho uzivakalisa usinandi siya nezihlwele kuyo indlu yakho, kuba namhlanje lilolo nje kule ndawo ndikuyo. Bafundisi bashumayeli, manigqibele ngalento uYesu anikelwa kuyo ekuthiwa yi-cross. There were 4 types of cross. Dala. There was into ekuthiwa yi-beam, into enzima ebude bayo kancinci kule microphone, ipiece eyi-1. Umuntu kwakusenosetyenziswa yona xa kubethelele umuntu, andizoyichaza because ixesha likho. The second one, kwakukho i-cross efana ne-capital letter engu-X. Xa ubekwe kuloo cross wenziwa u-X. There was another one, i-cross eyayingu-T, ingenayo le pointer ibheka phezulu, ubethelele kuyo. And there was this abayichuzayo, because kwakufuneka bachuze ngokwentando yabo. Bachuza le cross esiyaziyo ine-axis ezimbili, ine-y axis and x axis, vertically and horizontal dimension. Kuthiwa kamente xa bembethelela kuyo uYesu yayinento eyayinayo yokuma. Baqale bafake lento emhlabeni, kuthi i-option abayikhethayo kukumlalisa uYesu phansi bambethelele. Zashiyeka inyawo zikaYesu zijinga, bamthatha ngokungena lusini, ngokungabi nambeko, bamfaka kule nto yoba ibambe lo mnqamlezo, njengezi le milenze ye-flex ibanjwe yinto enehole. Bamgadlela uYesu bembethelela emnqamlezweni. You see kamente i-problem yethu kukuthi xa kufika ixesha le-salvation kubekho i-blocker between us and God. Lithi ixesha xa lifika le-salvation abuze uPilato, ndinikhuphela uYesu okanye uBarabas. Inhliziyo kamente ngoba iyayithanda inkohlakalo. Namhlanje kamente kule tent sinabantu abawuthuphaye more than 5,000 seats, because kuzawuthethwa ngenkohlakalo.
Xa uYesu uvuka ngecawa abantu bazabe beyi-150 ngoba kuthethwa ngenkohlakalo. Khamene kaThixo. Nalapha emnqamlezweni babeka iblock. You see khamene indawo Yesu ekwakuthiwa it is a place of skull, iGolgotha, iCalvary. Yayindawo khamene i-tradition ethi kuyo kukho ingcwaba likaAdam. Le lower dimension okanye le downward dimension yomnqamlezo yathi xa ibethelelwa yafika kumathambo kaAdam. At the center khamene kaThixo kukho uYesu. Above the head of Jesus khamene kaThixo kukho uThixo. Kodwa khamene enhloko kaYesu kubekwe uthi ungukumkani wamaJuda. Uthi uYesu xa ezama udibanisa uAdam noThixo kubekho iblock. Kuyenzeka ebomini bethu xa sifuna udibana noThixo kubekho abantu abasinqandayo abasivalayo singakwazi umbona uThixo. Namhlanje khamene, let us remove the blocker in between the head of Christ and God. Because vertically and foundationally, sidalelwe sangumfuziselo kaThixo. Sifana khamene nembuzi ethi yawuhlutha ibe nexesha lokufuna ubheka emlanjeni iyosela amanzi. Sawubutya obubomi basemhlabeni liba khona ixesha lento kokuba sifane namaqhama etsalele emfuleni, sinqanwe singanqanwanga. Lento khamene ndiyithanda le ndawo ithi I don't want no peanut butter and jelly. I want my soul to be saved. Kukho ixesha khamene uthi xa uphila emhlabeni unganqanelwa nix, ufuna uThixo, ungafuna enye into uthi iyafuna inhliziyo yami ifuna wena. Kodwa khamene ziba khona iblockers. Ube neblocker ekhaya engakudibanisi noThixo uthi xa ujonga kwelinye icala lomzi wakho ufika into yoba kukho iblocker. Mntanakho uyiblocker. Uthi usithi uye ecaweni weyika uphuma because awunasure noba uzawufika iTV khona na. Uthixo makanisikelele. Uthixo makandithamsanqele. There's time when ubomi bukudeliverisha to your enemies. When that time comes, funeka uyazi into yoba ukhona ongaxakwayo. Lokubizwa nazinzulu ngenqanga bekithemba nakho kuye uzuzuze. Isebenzile iculo 64 usizina